Kardom nili puthar lang thola nali tum coaching hona channel mate kelang bom channel Karbi 2.0 along lapen pinia video bangki Koson si PM Kisan kaya fly nei ma la so a video si nili nang kiwan pilo nali tum phan la si video start ya frang nili channel long nali tum kelang bom la kimilang polote subscribe pu tok di subscribe long berik tha lapen adung belarjan tu dui dakta berik lek thala lo polte mo nili kapre ga video le upload sitanali tu mobile long nang le daprang ya phan lapen lason a video jong se nali tum lang thulang polote so channel bang subscribe bang peprap jing nang po lapen la intro asap so lang lapen video le chengpon ik nang aprang sinang litum tami kon Chrome browser mate Google browser pen nilida Chrome browser si use iglo Chrome browser long damde da fit nang litum search or type web address belong tok dam igo ki tok dam ning bang ki PM Kisan pule tok dam ikon nang litum na so link nili dar description ng pidat pula so video description no lapen PM Kisan tok da fit nang litum matheng no la thaksi PM Kisan pudi lapen nang litum desktop size jong si salam lelang mate ber belang pula desktop size long islamik de no lapen la PM Kisan bu tok di la thaksi long bang le ber ego nang litum dak ber dat bana phila son interface nang klang pon nang litum matheng no dak nili nang piklang ikpo la thak tok do release of 10 installment under PM Kisan lapen ka flight tang tum ke long pota hai lo la 10 installment bang adhok to mang ke pending do cogditi 5 installment la pen 7 installment pen dage tok do 1st January ani pen se dak 10 installment bang ke nai se thablo la pen helpline number do lai hui do dage tok do la pen dak details sai huna le tum lang ik pono mate pore pon igo la pen non jong si Adhar Card long jong si pipine chok che pulte la ide Adhar Card do la pen la non akimi ki bang KYC pudo ya la bang new update lo aprang jong si KYC kuri salam lelang pulte non akimi dak update boy lo nile nang piklang ik po KYC po dim nile nang piklang ik po la lo coming soon lang la KYC non update dapol non nini thompen aprang Adhar Card PAN card hai hui la kai fly het pilang polote non Pmay lo dakpen la pendet non nang litum ke ber ekdam ning bangke new farmer registration pulang leber ego la pen ber da fit nang litum matheng no dak nang chiklang polason interface kitok do dak rural farmer registration lapen urban hai hui do lapen Adhar number mobile number lapen state lapen la captcha do aber bang la thak bang siber nang punalitum image code pulong lapen den nang litum la send OTP pudi send OTP long ber nang pol hai fill up thai fit nili non dak Adhar number bang nili dak type po lapen Adhar number nili dak mobile number non la captcha bang type alo non send OTP long berde da fit da sona cheklang something went wrong with captcha pi la sinon online facility bang ke without CSC ID bang ke non apply no lang jok si CSC komane long ID do pulote nang itum apply mi
la CSC ID koson si login ning malata nili dak nam paklang ek po la po akung anadui la si without CSC ID pen ke non offline nola captcha wrong captcha pasen cheklang la si hola 3 line long di kal dakber igwan la pen ason details nang la ber CSC login pudi digital seva connection pudi la ID do to medak username la pen password captcha hi filamon la pen sign in kuri noi la lo polte nang litum apply me po la sila bangke non form lo yo la offline na form bam offline bang ta non adet dola February molam andet dola na si ka apply fletum non na sa form na litum la link description pen download noi la pen na litum filama la form long la sona joy o ka fill up ta la urban ma rural la high lego district subdivision block la pen village la pen farmer name la pen gender category la pen farmer type la hi nang litum dak pen fill up ponoi la SC/ST nang tum la category banali tum ning hang pen selego la pen farmer identity card la farmer type la hi hita nani tum fill up bangke joy oil hai ke joy ki la pen data fill la berdo farmer identity details do ing si ni la bangke fill up de data chok dake la pen la 12 number long bang name of the head of the family la pen aber ke farmer identity details pen nili plus select ID na la Adhar card la pen kaprek ID proof la hai hoi pidun tame la pen 14 number bangke type of identity proof pan card la pen voter ID la hai hoi nang litam pidun me la pen la 60 number dui resident address la hai hoi nang litum dak fill up ego joy ki kyang se dake la ne sungu ke ave la form lu monga na si Kisan credit card do la hai hoi nang litum tikur na la pen farmer bank details banali tum dak account details banali tum dak tok iknang po mate pi iknang po IFC code account number account holder name type of bank account join account mamati lai wi dak penang litum filamoy la pen mobile number date of birth la pen aber bangke kinai bangke longle pota lai hui nang litum filamon la pen la area kan se longle dang thek man lai hui nang litum dak filapono la pen dak district lai hui ward number village pin number ki joy kyang selo lai ke jong si hini jong si chin ne plan elephant comment no nar juingo la pen dak self declaration dan element tok donon la pen lai hui long tik pidana nang litum lahai la hini long tamen sitok nang po la pen la place date lai hui tok donon la pen la put signature sipinang po signature jong sipithek the pul nang litum
na stamp bang mate tham bang ber nang po tip pu ba lapen application reference number lai hoi ke office pen lo lai hoi thang ta fill up nang ne lo mate to nang ne lo lai hoi ta lo lai ke sub office use lo lapen ladak ta office use lo lai hoi ke nang litam to ne lo la se la so form long mang la an chot lo ka fill up nang bang ke sung o e fill up joi o nang litam la video long thek pon long ta hai lo Koson son se fill up nang ma lapen kona se so form ke jog dam nang ma polote nang litam adung head la CSC center do kalte la department do yi la so department nong le nang litam form bang jog dam igo non ta por do la lapen online facility non update voi lo online facility ta wang pom mo online facility wang lo polte nili PAKLANG pon ikpo la so video lang mesen polte nang litam share ik tha lapen subscribe ik tha lapen like comment hai hoi ta lo